To good morning guys, aji bi ekta video loina ahi de. To aji la video to adha vlog hobo aro adha repairing hobo. Ki karne ase koile ekta request ahina thakise. Poila pra hoile moi naparina thakise na, to aji banai dibo koina video ani dise. To etu request to ki ase koile moi phone kina banai na etu dikhai dibo koise. To aji to dikhai dibo koina anise video to. To start kuro hoile bi kun kun notun ase na, first subscribe kuri dibi please. Moi time time te etu khan video apni khan ke hikabole na bhal thakibo. Aro kun kun subscribe kuri dise, thank you, bishi thanks. Aro ekta kam kuri di, share kuri di please. To aji la video to shuru kuro. Phone tu etu ase, etu moi la phone ase de, Samsung la na. To bhal ase screen to touch to, olop unresponsive ase olop. Yate crack hoi jaise na. To tate pra yate dagi lagi na, olop time time te na touch nakha hoise. Etu to moi to moi la phone ase to bhal la hali bole ase, moi la hat te kisim kisim la ase, ekta medium aro ekta bhal quality la na premium range la ase. To etu medium range khan la ase aro yate etu khan na etu khan premium ase ekta. To moi etu bi nahoi. Etu ase. Etu na premium quality la. To moi etu hali bole ase. To apni khan bi sabi aro hikibi. Etu pra moi koshish kuro apni khan ke na bhal pra kina halibo etu apni khan ke hikabole na moi try kuro. To apni khan bi bhal pra sai de. To let's go. Pat hikai dibo. To first etu display ulabo lage. To etu karne SIM tray bi ulabo lagibo. First work na SIM tray. Ki hoise? Phasi jaise naki SIM tray bi? To SIM tray ulai dise. Etu piche te back panel na ulabo lage. Iman tough bi nai, rocket science nohoi yate na. Rocket science la eku khan. To ulai dise back panel ena. Etu piche te na, etu battery la connect line na, etu ulai dibo lage. Because by chance mistake pra battery blast hoile phone bi bia hoi jabo na. To first etu after back panel, main thing battery line na, etu ulai dibo lage. Aru etu piche te main board na. Etu hoile bi moi la toh yate nohoi na, yate ase. Etu phone la toh, toh etu karne yate. Bishi bhag toh yate thake de. Yate na, etu line te thake. Hoile moi la niche te ase. Toh moi ulai dise. Aro etia toh free pra screen ulabo lagibo. Ki free pra aram se chill na, chill pabole rakhibo lagibo. To screen toh kina ulabo koile, light nai na, to moi toh etu use kure, hot air gun na. Etu hoile bi light nai, to etu la jugar toh etu ase. Etu na, paper bi na, etu na, majo te ekta phasai dise koile hoi jabo. Ena kurina, ena phasai dibi. Aro ena kurina olop ena pull kurile na hoi jabo. Aro etu tweezer bi cholabo paribo apni khan. Ula time te na sob ekbar para ulai dibole. Moi try kuru. Ena na. Thaki. Ena ulai dibo lage. Aro ena phasai dibi. Aro yate para ena zip, tani zip na. Ekdam. Ena zip, zip, zip. Ena tanibi. Aro ena kuribi, uthabi. Ena kurina aram se ulai dibo paribo. To etu ekta step hoise complete. Aro next ki kuribo koile etu na eta gum thakibo de side side panel te. To etu sapha kuribo lage. To moi pat sapha kurina na apni khan ke dikhai dibo. Olop gum na tweezer la help se. Chutu chutu gum ena thake to. Na, to etu ulai dibo lage. To moi pat kurina apni khan ke log pabo. To gum to sob ulai dise, to etia to ke na, first sapha kura time te na etu gum sob ulai di de, nohoile piche te diktar pabo, glue hala time te na majo majo te kiba hoi jabo, light na, light ulabo display la na, to sob sapha kuri aro etu piche te bhal para gum lagai. Gum tu etu ase de, etu na phone la glue tu etu ase, nohoile bi etu bi cholabo pare. Hoile moi etu main tu moi etu use kure. To etia ahibo. Ena kurina sob round na hali dibo lagibo. Ena kurina na. Bhal para sapha nakurile na gum bi najabo to. To bhal para sapha kuribo lage. Aro sensor kote ase na, tate char dibo lage. Glue nahale bi tate, nahole piche te aro dukh pabo. Alak piche te na. To, ena kurina etu bon kuri dibo. Aro etia toh display halibo. Display tu etu ase mola. Ena kurina etu first, yate kiba thake ase glue na. Etu arrange kuribole. Press kuri dibo. Etu piche te kam hobo. Hali dise. Etu piche te first etu connector khan na, first hale bi bitor nahalage etu na, bitor connection nalage de, ena kuri dibi aro ena kuri dibi aro etu piche te last te bitor halibi de, bitor la connection na halibi aro test kuri sabi. On hoise to touch test kuri sabo etia to. Piche te. Olop rukhibo lagibo. Ki yaar? Touch to thik ase. To thik ase, touch to. To ena banabo, aro etu piche te etu cover hali dibo, aro etu bi ulai dibo paribo, hoilebi moi etia nalo. To etu ase, to apni khan bi olop olop etu sabi hikise koile na, like kuri dibi, aro channel subscribe kuri dibi, aro moi khan nishina apni khan la friends aro family members khan ke share kuri dibi, aro next video te log pabo. Aji to imane kuribo, video lamba hoise na, to imane kuribo, to next video te log pabo de.